Me elame ajal, mil superkangelased on ülistatud igapäeva osa. Linnapilt, kinokultuur ja isegi raamatupoed on neid täis voogitud. Inimestel on vaja uskuda keebiga salapärastesse päästjatesse, kes varitsevad pahasid pimedatel tänavanurkadel. Superkangelasi on kaht tüüpi. Anonyymsed kõigiga võitlejad või nime ja näoga lihasmassid, kes tahavad kätte maksta temale või tema lähedastele tehtud kurja eest, hävitades oma teel lugematul hulgal pahasid. Veriste laipade arv jääb keskelt läbi tuhande kanti. Nii ka videomängus Shank. Indimängude areng on viimastel aastatel olnud suurem kui majandusbuumi ajal kinnisvaratehingute hulk. Olen küll püüdnud ennast sellega vastavalt võimalustel kursis hoida, aga nähes mängu Shank alla minevat kõvakettaruumi oli imestus kerge tulema. 2 gigabaitise mahuga indimäng. Olgu, ju siis ei ole piisavalt teadlik muutustest ja arengutest. Tõesti, Shank on ühe sõltumatu mängu kohta väga viimistletud ja läbimõeldud. Seda loomulikult side-scroll ja beat-em-up žanri kõrgemates võimalikes kihtides. Shank sisaldab endast pesuehtsat koomiksistiili. Küütsitatult Robert Rodriguezele ja Quentin Tarantinole omase musta huumori ja peategelasega, kes sarnaneb piisava fantaasia korral noorele Danny Trejole. Kogu mäng tundub üldse olevat just kui filmi Machete virtuaalne versioon. Puudu on vaid minikanniga mootorratas ja seksikas politseiniku neiu. Tegevus taimub peamiselt Mehikos ja seal asuvates kõrbetes, lõbumajades, katakombides ja korrusmajade katustel. Follow him to find the girl, then kill both of them. Lugu on lihtne. Tuleb maksta kätte oma endisele tööandjale tema kaaskonnale, kes tapsid armastatud naise. Tegevuse käigus purustatakse sadu päid, tõmmatakse välja mõnikümmet sisikonda ja tükeldatakse paari inimkeha. Seda kõike loomulikult koomiksile omase stiili ja vormiga. Reaalsusest on asi kaugel. Pikemalt peakski peatuma just tegelastel ja üldisel visuaalsel stiilil. Esmapilgul näib kõik olevat juba ammu igal pool nähtud ja isegi klišeelik. Aga miks Shank nii hästi tööle hakkab? Sellele küsimusele lihtsalt vastust on keeruline leida. Kui te andada mäng üksikobjektidele, siis tõesti on tegemist järjekordse peksan kõik ära teosega. Kõik lihtsalt ongi üks suur klišee ja veidi hullem oleks panna ninjad ja dinosaurused ühte mängu. You said you'd only test him. It is a man's own mind, not his enemy or foe that lures him to evil ways. Will you stop that shit? I never understand you. Ainsaks seletuseks võiks pöörata pilgu filmidele Planet Terror, Death Proof ja Sin City. Miks oli tegemist nii heade filmidega? Sest palju halbu asju koos ei ole mitte hunnik vaid naudingut pakkuv meelelahutus. Seda välja öeldes hakkab ootamatult tööle isegi mängu algusanimatsioon, mis muidu jättis äärmiselt külmaks ja kadus ekraanilt kiiremini kui seltskond inimesi toast. Mäng ise on piisavalt raske ja mõnus väljakutsega neile, kes muidu antud žanrist lugu ei pea. Seal on palju rohkem vaadata ja enamat, mille üle naerda kui ühes keskmises beat'em up mängus. Parkuuri vahele surumine ja quick time eventidena näivad hüppekohad, kus mängu sisene hetk aeglustub. Tunduvad algul võõrkehadena, aga nendega harjutakse kiirelt ja poole mängu pealt on nad sama loomulikud kui minikanne kandvad hiiglased. Shanki lugu võib tõlgendada ka kui ülestõusmist ja eneseületust, ühe väikese mehe enesetõestust. Peategelan on igast teisest vastasest peajagu lühem. Lõpubossidest ei hakka ma üldse rääkimagi. Mida ollakse ma kallima auest valmis tegema ja kuidas põhimõtete muutudes võidaks isegi oma eeskujule ja mentorile vastu astuda, saades lõpuks neist jagu ja läbi selle võimsamaks kui eales osati arvata. Shank on nagu mässumelne punkar kommunistlikus ühiskonnas. Kui kaotada pole midagi, on ainult võimalik võita. Where's Angelo? He's no longer a concern. Shall we begin?